Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani ina imene yangondipeza kumene ndionena kuti mukuziwa kuti dzulo wa president anali kudowa ndipo kumene kuja analandidwa mwa mtundu wina tinakuonesani kuti dzulo kunali nyawo kumene kukudowa zinazaza msewu wonse nde mmene zinali kumene ndikuona kuti makosana amalandira president ndi nyawo basi nyawo kusangalala koma utatha msonkhano akuti nyawo zinalonjezedwa kunena kuti zilandira ma 5000 nde zitachitika modelo zinapezeka zonena kuti pobwerera kumene kujako anthu anapezeka zonena kuti sizinachitike mpaka naona kuti nyawo zichakunja kukuda koma ma 5000 sakubwera nde anthu aja anapezeka kunena kuti ayambana kukuwano magalimoto a mtsogoleri wa dziko lino kunena kuti chikangawa utuza bwino nde zambiri zili ma videos zimene mutikhale tikupasirani muone nokha kuti izi kuti bwanji. Soka letse yai. Wow. Ena mayankhula amawo mkatikati mwa chipongwe kunena kuti ife tili njala sangatilese kujambula ife tili njala. Soka letse yai. Wow. Soka letse fang kwao. Omo madela no maletsa omo kulogwayo. Adolinjala. Nde nkhani ndi zambiri zimene zinachitika mulendo umene wakudowa. Nde inanso ndi imene ya nyawo zimene zagalukira ndithu wagalukira kufototisana pasida ndalama mpana kuyamba kuimba nyimbo za chipongwe zimene zakuthamangira magalimoto amenewo amene anali pa debate kuchokera kudowa umenewo nde zovuta kwambiri zimene zinachitika kumeneko. Ifeyo tili pano ziwisani nde timangofuna tikuoneseni zimene zizi video yake ndi kamene kakubwera kusogolo. Chicago!
mmenemu ndi mmene zinakhalira kumeneko kudowa, mmene takambira muja kuti nyawu zimakhala ngati kuti zapanga mademo ndithu osonyeza kuti sakukondwa ndi zimene anawapanga wamana makobiri. Nde aliyense amafika potopa, wina aliyense amafika potopa chifukwa sungangoziyang'ana zinthu zokuchitika iweyo kumangosekerera kuti zinthuzo akuzunze modelo. Anthu anadalira pamene anthu anadalira zimene nawo zinakudalandira kenakake anthu anadalira ndikuona kuti anabizidwa anangoyisintha basi kutembenuza zikwangwani amenewa agule wamkulu. Nde zikumadabwisa kuti sono mbere zikukhala bwanji chifukwa ife tikuziwa bwino kuti gule wamkulu ndi chipani cha MCP ni khetekhete, tikuti achewa ndi chipani cha MCP ni khetekhete. Nde unasudana kutembenukira nachonji mangozifunsa wekha mafunso kuona kuti kodi bewa pande zikuti bwanji background ndikuti sipali bwino. Ya imenezo zimene pafuna kuwasilimu pano Malawi lero ndikukumbukani kuti mpangisa kusubscribe to channel imeneyi imene tikupitiriza kupasani ma updates osiyanasiyana mtsikuli, koma nkhani yayi kulimene pafuna kuoneseni ndi imeneyi. Ya makamaka ndi ziwiri zimenezi, yoyambirira ya nyawu atembenukira president kumdipiti wa president kutembenukira nyawu amene anakanizidwa ndalama. Yachiwiri ndi yoti president kudusa pamalo koma anthu osakhala ndi kutekeseka kulikonse kungati kudusa mkwankulu kuti akhale ndi chikoka kukhala sokudowa chimake kwa MCP. Zimenezi ndizodabwisa kwambiri. Nkhani zizi ndizizomwe kuti musa mutakuona kuti